angatetdaktsür. Baptitsü atema Bible study March 1 nungi 6 nü tashi agitsü. Iba sülen ya arogo calendar nung agitsü inokja lir, aji agitsü. Saka exam matongdangsa kara tsüsünertem lirabangla ta ser March 1 nungi 6 tashiji agitsü. Form asen arogo office nung angutsü, last date of submission ji February 27 nü alitsü. Anungji tsüsünertem lirabangla form agizüka Bible study nung atentsü asoshi metetdaktsür. Asen sanaker Reverend Ponan tanü Kechitip Fellowship nung devotional agidar, anungji ajak atema asenoki sarasadem nung bilemtetdi. Ajak saksalema nokdakdi. Asenok den sarasademer. Tianglur Kibur Tsüngrem, iba ama onok longjemer na külemtsü, nai onok nem ne taochi agütsüba kodet tulu. Onok ajaki ne tenüngsanga na külemdang, tanela nung aser atangji nung na külemtettsü nai onok ajak den nai jembiang, shilem agir ajak nai amshiang. Idaki ne arogo nung Mother Church nungi tenzüker fellowship koika nung tanü ne tekülem agidar ajak nai semdanga nüburtem temoatsü ngudakja tekülemtem ajanga na sentsü wangshidakjang ni ta. Onok küm tekülem nung sentong ka, sülen ka ta akiyonga aodang, ajak nung ne tatemba balaka lia, ne tsüngdang takizüktettsü kümdakja külemtettsü onok ajak nai yariang ni ta. Item ajak Kibuba Yisu tenüng nung mepishir, Kibur Yisu shibai onok dang koda sarasademtsü sayu, asenok ajaki külemi Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshi süang. Ne yimli arung, kotak nung koda lir, alima nung aji oda ne mulung süang. Anogoshia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, aji oda ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok sota liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongtsüang. Amen. Asenoki nokdaker maneni Tsüngrem tenüngsanga kenzünangba 24, Na Takok Sang Chuba, kenzünangba 24, asenoki pa nüngsanga tendi. Na takok sang chuba, ne tenüngsang takjang, ne kentena sentsüwangshi tebu ajak nung takok sang arung onok madak yimtsüsüang. O ishia kümsang, onok lanok bener, mepiama, ne nübur moajang, ne hoa talokjang, temeshiba nela na alongma. Seneptsü sang arung, ne kuli agüjang, tang mapang nung, temulung ajak nung, nai Tang nüburtem ajak atema, arogo atema, alima atema sarasademtsü, ano iba den tenla agizüktsü asoshi, Mrs. Shilola, Associate Pastor, Women, la dang asüngdanger. Sarasademdi. Onok ajak meimsang, tebendang makaidang, tenünga meteta meimsang Tsüngrem. Tanüba yangi onok na külemtsü arua lir. Nai onok nem iba maongka agütsüba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Tanü tashi onok na külemtsüsa, onoki tasü ita iba tenla kidangi aitsüsa, nai yariba ya. Onok alanger lidang nai mesü yongji. Aser onok tashi maitia lidang nai tashi agütsü yongji. Onok koda masüba tia shirang ipten, aser timtem balala alidang nai aneptsü yongji. Onok tanü yangi arua lir ko he. O Tsüngrem, nai onok yangluba dang masü sakasa onok anogo shia minute second shia tangu sashitsü, aser onok oli ora ajak nung moaja anitakba Tsüngrem, nenem dang tenüngsang aser tetushi maneni agütsür ni. Yangi jentibur iba tekülemdak arunaka marutet nungji TV ajanga aser media balala ajanga iba tekülem nung atener. Parnok ajak asoshia onoki iba mapang nung longjemer külen tenla kidang alirtemi sarasademtsür. Parnok koba menden nung mener, koba ipten nung mejanger, iba tenla kidang tekülem nung shilem agidagi, nai parnok aliba tesem nungji oa semdangang manu ta onoki ne dang asüngdanger. Parnoka meta nungi ser külem akasa, jangratemji parnok ya ngutettsüsa, aser tenla kidangi marutet akasa, Tsüngrem o angashitarko, aser külen sarasademtsütarko ta asüba nung parnoka jangratem angutsü, tanela nung aka asotsü asoshi, nai iba minute nung ya, iba tekülem nung atenertem ajunga nai maneni moajangma. Yamaji, ano, tsüraburtem, onok külem tenzükertem tsüraburtema aika, jila nungi pilar wor külen taneptsü bushia lirko. Tanü tashi nung nai tajungba kümdaktsüdagi ta osang angashia, nenem tenüngsang agütsür. Yamaji, ano, onoki tenüng techia, memetet akasa, jentibur taneptsü bushia, tesem balala nung lir, aser yangi Mokokchung town nung sakasa, hospital balala nung lir, aser kidanga asüyonga, mozü akia anepalua alirtem lirko. Nai parnok nema, ne taneptsüba agüjangma, aser anema lia onok ama yangi aruagi, tekülem nung arua tentettsü maongka parnoki yongya süda atatang Kibuba nai parnok sarasadem aser parnok takangba nai angashia, nai moajang aser yariang ta mepishir. Yamaji tenzükertem balala, wadang balala khuret bener alirtem lir. Ano yangi onoki tenüng techia, ozü missionary Longjendi aser kinungtsü bilemteter, parnok tenzükba tesem Myanmar nung mepet mesü agi parnok tenzükdak meiteti arua lir. Sakasa tanü tashi nai parnok wadang nung ne temoatsü atenba onoki kulitem angashia nenem tenüngsang agütsür. Tena asoshi maneni sarasademtsür, parnok tenzükba lima nung mepet mesü kechi lir, ibaji taliba süngjema kümer külen parnok ano wagi ozü arogo mission mapa onok ajak tenüng nung wagi parnoki tenzükba nungji wagi ametettsüsa nai tensa tajungba kümdakjang. Iba denji külemi Myanmar lima nung alirtemja onoki bilemteter, onok ozü arogobura parnok denji ne mapa inyaktsü asoshi nangzüker aliba arogo asünungji, onoki iba lima asoshiji sarasademtsür, ochishiba ji temaba sür külen, aser tashi yimji yang tajemba sür külen, ochi nem kokdaktsütsü asoshi onoki Myanmar lima asoshiji sarasademtsür. Aser iba asoshija onok amangba puri maneni khuret agidi, aser onoki iba lima asoshi sarasademtsüdi. Aser koba onoki mission inyaktsü nangzüka lir, tema tazüzü nung masü sakasa, mapa aser tamang ajunga agi onoki iba lima nungji mapa jenti inyaka otettsü asoshi nai onok nem wadang moatsüba külemi, onoka yamaji bendanga kecha khuret abenba pur, amangba pur asütsü asoshi, shilem agitettsü nai maongka moajangma ta ne dang mepishir. Yamaji onok ozü arogo nung wadang jenti iba küm tenzüker külen, tanü tashi nung kechisa ayongzüka arogo takok moatsüba asoshi tenüngsang agütsür. Ano hopta tsüngda nunga aser külen küm süngtema asoshi, onoki inyaktsü wadang jenti atongteta lir, abiteta lir, item ajakji kaken kaken ta atalok yonga otettsü asoshi nai yariang, aser ne Tanela Temeshi sentongtem südakjangma ta mepishir. Talisa koba tzüsentsü asoshi, yakta March nungibo joko Bible study tenzüktsü atema sentong lir. Iba nungjia lanurtem aser temulungertem aruagi iba nungji shilem agia ne tenüng nung tzüsentsüsa, aser ne arogo nung züngsem tajung kaka kümtettsü asoshi iba shilem agitsü nai maneni yariangma. Ano tang tanurtem, Christian education nung aliba tanurtem, koba wadang tasen tenzüker külen joko taintem class agiyonga arudagi, aser kinü janutem pei kidang tsüraburi anir külen shilem balala agiyonga arudagi, iba asoshia maneni sarasademtsür. Nai iba nung ya tejang atangtsü asoshi nai maneni moajang, aser külen alima tensa tia mejunga kasa, tanurtem Tsüngrem o mangazüki malitsüsa, tsürabur nema khuret tali agütsütsü, tesayurtema ano tali bendanga kecha inyaktettsüsa, nai maneni yariangma. Iba amaji department balala nunga onok tali tali dang ano saksalema inyaka aotettsü asoshi nai yariangma. Tensa tajungba küma aru nungji tenla kibu lapokogo. Aser yamaji Kibuba onok fellowship balala nung onok külema arudagi, sakasa joko yashi yakenü 100% nisung aruagi atentsü asoshi temelaba agütsüogo. Sakasa koba onok i meimlaba lendong ka arudang onok yimya ka süba tokba ajanga tenla kidangi marutsüsa ka ang küma tokur. Tematiba Tsüngrem, nai onok ajak mulungjang nung jembiangma he. Onok kiyong balala nung tenlaki sünga amangba pur aruagi na külemtettsü asoshi, tejangraba do sür ali nunga aser ruseper ali nunga nai asen den shidakjang ni aser amangba pur jenti aruagi pei pei tenlaki dang arua külemtettsüsa nai maneni tejangraba moajangma. Yamaji ano asen denshi arogoi sentongsa matonga kasa, pei pei kibong nung aser pei taküm nung asen denshi adokba ajanga, yamaji na bushiba küm ka asütsü, yaküm koba tashidak agi aser wara agi, onok mapa ajak anendaktsür liasü. Taküm nungibo item ajak to shitena onok Kibuba taküm ano asen tenshia tajungtiba aoba küm ka asütsü asoshi, nai onok ajak mapa nung temoatsü agüjang, wadang ajak nung temoatsü agüjang, aser nai onok lenanyangma ta ne dang dang mepishir. Iba amaji, onok tanü yangi arua ki liakasa, jentiburi ano maneni, na o osang mangashi, Tsüngrem o memetetba pur, jenti lir, ozü town kisüng nung asüngla, iba mala Tsüngrem o mangashiba pur lir. Anungji, onok arogo nung atenertem, arogo pur ajunga, ozü taküm, ozü tanela asoshi dang mebilemtsü sakasa, onok ajak ya khuret kaka bener külen, ano mangashi alirtem nema, onoki ne osang puroktsü jangraba pur asütsü adoktsü, nai maneni yariang, aser aji dang masü onok ya, tetezü keta, tera yanga amangba pur asütsü asoshi, nai maneni moajangma ta iba anepdang ya, ne temeshi kilemok nung, mechoker alir ajak asoshi temoatsü meshitsür, nai maneni yariangma, aser ozü arogo nung sanüker, tulubai tenzüker külen onok toklang tenzükertem ajunga, ne Tanela Temeshi agi balaka amshiang. Aser yamaji Kibuba Yisu onoki, ne wadangtem nung, tanelai aniba ama onoki, ne nüburtem mesütsüsa, nai onok maneni temsa kümdakjang, aser Kibuba nai onok amshiangma. Yamaji Kibuba, onok inyaktsü asoshi, Laishiba nung shia yutsü aliba ama, aser arogo tutuyuba nung shia aliba ama, onok amangba purtemi kechisa tanü tashi inyaka arudaki, item nung Kibuba Yisu, metsüngarateta amshiba, talisa yangi tenla agütsüba yimya ya lir. Anungji tanü nenem tenüngsang agütsür, yangi shir kibongi, tepela, tenla benarua lir, par kibong nai ano maneni moajangma he, tanü onok rongnung, tasü tama agi tonger lir ako, Aser kar tesüiba mapang nung tasüta mapa tonger liasü. Saka sa item ajak nung na onok anasatiba tiarir ta angateta, tenla benarurtem asoshia sarasademtsür, aser ano maneni tanü shirnok ano funeral agitsüba lir, par kibong asoshija maneni dang sarasademtsür. Yamaji onok ajak kangtepa pei akokba yari ne tsüngdangi koba tenla benarur, item ajaki agizükangma, ter shilem, aser nai meimlaba lenmangtem nungi moatsüba nungi ano koba nenem meyipa agütsütsüla ta tangatetba nung tenla sa benarua lir. Item ajaki nai agizükang, meshitetjang, aser ne sentong asoshi maneni amshiangma. Iba denji külemi onok mulungjanga nai bendanga agiang. Onoki yangi mapang tatsüka na külemba mapang nung na arua agi onok den jembiangma, aser ozü sanüker taküma amshiang, aser onok amangba pur taküma Kibuba nai semdangang. Item ajak Yisu tenüng nung mepishia sarasademer, Kibuba saka sa nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki langzütepa azüngba ka züngdi, Osang Tajung ken tapak 7 nung, Khrista nung nüjiba tapak 7 nung angutsü. Nüjiba asoshi Khristai asenok nüji kümdaktsüogo. Anungji akanga kanga nokdakang, aser joko tanaben alar tapuba süngra nung tapu. Saka nenoki tanela agi jajang, aser shi tejangraba temji tatalokdaktsüma. Saka tanela tejang itemi, temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtepa, ajemaluba, pei sasa azüokba, item anema tanga ozüng kecha mali. Asenoki kati ka mejashidaktsüli, mesüra mokok aji melidaktsüli, mesüra tiak mesangli. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tang iba mapang nung ken ajanga Tsüngrem tenüngsanga tekülemertem ayongzüktsü NB Youth Fellowship nem mapang agütsür. I've heard them sing, He paid the price and Jesus bore it all. I've heard them sing, I'm coming home, and hear the Master's call. I've heard them sing the modern songs and songs of long ago. But Amazing Grace is the sweetest song I know. Amazing Grace, how sweet the sound. Sweeter song, sweeter song in this life could be found. Heard above the Savior's blood, washed as white, white as snow. Amazing Grace is the sweetest song I know. It was the song my mama sang in sweet and humble voice. Like music from the world above, it made my soul rejoice. Its soothing words and melody like rippling waters flow. But Amazing Grace is the sweetest song I know. Amazing Grace, how sweet the sound. Sweeter song, sweeter song in this life could be found. Heard above the Savior's blood, washed as white, white song I know. Amazing grace, how sweet the sound. Sweeter song, sweeter song in this life could be found. Heard above the Savior's blood, washed us white, white as snow. Amazing grace is the sweetest song I know. Amazing grace is the sweetest song I know. The sweetest song I know. Tsüngrem taoji tulu indang ken ajanga sangoktsü nung, tatenertem tangkanang pelar, Tsüngremi tatenertem, lanurtem, aser tangashir ajak talidang moajangma. Sarasademdi. Kibur Tsüngrem, ne taoji indang shisadanga onoki tang, ne o dangi meyipdang, ne o onok ajaki angatettsüsa, ne Tanela Temeshi onok ajak yariang, ne tenzüker, ne tenüng nung noktaker, ne o angena agütsüdang, nai ni amshiang, aser ne chirtem ajak ne o ajanga moajang ni ta, Kibur Yisu tenüng nung item ajak mepishir Oba ne mulung süang. Amen. Asenoki Yakob tebu Isak aser teti Esau, tetsü Rebeka, item indangji tanü mapang tatsüka agia shisadangner. Lipok tapu 27 tekong 1 nungi 5 tashiji züngdi. Lipok tapu 27 tekong 1 nungi 5 tashi azünger. Aser kodang Isak tambur aküm, aser pa tenük rapanga kümer mangu, pai Esau pei chir tambu jar pa dang ashi, kechir, aser pai pa dang ashi, ni yangi lir, aser pai ashi, ajiang, tang ni tambur aser tasütsü anogo ni memetet. Anungji ni ne dang mepishir, ne lijakpong aser ne lijak bener aremi oa ni asoshi mesüshi bener arung. Aser ni jeneba ni ajitsüsa tebang dang sapuba chiyongtsü renemer kü dangi bener arung. Ni aji chir, ni masüdang kü nelai na moatsütsüsa. Aser Isaki pei chir Esau den jembidang Rebekai angashi, aser Esaui mesüshi bushia bener arutsü aremi ao. Asenoki Isaker kibong ya reprangdangra banglam, par kibong nung aibelenba kar inyak aser item aibelen taji par kibong nung liasü. Anungji kibongji yamaji aliba ajanga tim talitsü yim, kibong ka yamai alitsüba sür nung ta yamaji meliteti par kibongji ali. Iba ya dysfunctional kibong ka liasü. Tanü asenoki par kibong indang ya shisadangra bangla asenok taküm asoshi, kibongtem asoshi, loktitem asoshi, arogotem asoshi, tangazüktsü aika dang par kibong indang nungji asenoki angur. Anungji, par kibong indangji asenoki tanü ken shisa danga asenoka shiba ta asübaji asüngdangner. Mezüngbuba nung par kibong nung yam tashi mangaba ka liasü. Isakerji jabaso ana, Esau aser Jakob. Tenaru nungji tebu Isak jagi tambusang Esauji kanga sakloka meim. Kechiba ta asünung Esauji shikar ka aser tebui aremshiru shiji jine mesüshiji yamalaji bushiteta bena arua tebu nem agütsüba jagi kangasa sakloka meimer asütsü akok. Ano kanga dang kuli asenoki tejangja ta shitettsüba kaji Esauji tambu asü nungji par yimya nung tambusangji kodang tebu südir kibong nung paji tokolak akümer aser tebu semang ajakji pai amanger ta par yimya nungji aji liasü. Esau paji tebu dang Tsüngremi nangzükba, Abraham dang nangzükba, item temoatsü to, Yihova Tsüngremi nangzükba to pai agitsüba item semangji ta Esauji liasü. Saka pai pa tasüba temetenji chiyongtsü aoso ka meyong yokadok. Aji oda saka tebu jagi semangji pa nemjisa agütsüner. Tebui shiba nem agütsütsür ibaji paji temeten kar ta asenoki shiteter. Anungji tebuji kodang tambur aküm, tenüki joko junga mangur, pai kodang anga asütsü memetet, tetezü joko asütsü anasai arur ta pai bilem, idangji tambusang Esauji jar nabo na, obai jineba ama aremi or, mesüshi benarung aser sür kü nem aji agüjang. Ni aji chir kü nelai na moatsüdi. Kü semang ajak ni ne nem agütsütsür nabo oang ta asü. Iba nungji kechi taya li ta asenoki oda asüngdangtsü, mesüngla ashitsü akok. Saka yamaji inyakbaji Tsüngremi iba matalok dang ya Lipok 25:23 nungji tambusang jagi tanübusang tenzüktsü ta shia toker. Semangji tanübusang katiang aotsü. Tambusang jagi tanübusangji tenzüktsü ta Tsüngremi ibaji sangdonga toker. Saka Isak yagi metesamunga pai saklokba Esau nemjisa agütsütsü pai merang. Iba ama pai inyakba nung ya aibelenba pezü inyak. Mezüngbuba nung, Tsüngremer sentong kechi liasü ibaji pai meyipdaktsütsü, melenshidaktsütsü merang. Paji, pa tekolak shisatsü agi, pa mulungjangi kechi arur, iba jagi dang takümji anishidaktsü. Asembuba nung, Esauji semang amangtsübaji tanela nung pa metemsü, pa ya unqualified ta asübaji, pai ibaji odang ne pangar dang, zü pangar dang, oda ya aji memetet amai dang pai inyak. Pezübuba nung, pei kinungtsü Rebeka aser pei jabaso Jakob tena dang meimshia tambusang nemji semang agütsütsü iba meimshia inyakba ashikülak mapa aji pai inyak. Asenok rongnung tanü Isak kar lir asü. Tsüngremer sentong aji melenshidaktsütsü merangba mesüra bangla pei tebilemba agidang taküm anishidaktsüba ibajibo kangasa Isak par kibong nung iba tebilemtsü ya liasü. Tanabuba nung ashioktsüba ka liasü. Kodang Isaki pai iba ama ashikülak mapa ya inyaktsü pai tenzük idangji kinungtsü Rebekai angashi. Paibo shingaia mangashi ta bilem saka kinungtsü ibaji meima angashi. Anungji kodang Isaki pai iba ama ashikülak mapa inyaktsü tenzük, idangji meyiper pang tuluba ashioktsü. Ni tanü idaki mepishiba kaji, asenok ashiko, idaki par kibong nung aliba tenüngtem ya karbo jar alitsü südi, ta sünung. Idaki par kibong nung aliba tsübur nungjagi tenzüker tanurtem indang tashi maiji kechisa lir itemji ni lemsateper ta südang, iba ya na item tenüng ya jar lira bangla ya ne tai indang ashir, ne dang ashir ta shinga ya mangatetdaktsüner, ya personally makidaktsüner. Par nokjagi inyakbatemji tajung aika lir, saka ano parnok tashi mait nungjagia asenok angazüktsü kangasa nüngdakba agi ni lemsateper. Tenüng ya par kibong nung aliba item ya asenok ja meliaka parnok dak aliba jaklaji aika dak keta lir. Yongji lemsateper. Kodang Esau to arem to agi mesüshi to bushia ao, idang to Rebeka to agi sentongji kechiar angashi asen nungji yaktetdang lai kangasa meimba jabaso Yakob to jar, tebui kechi ashi item ajak to ashi, aserbo tetsü jagi tanübusang dangji ashir, nabo yaktetdang oar san januji ana bener arung, aser nübui jinüba ama ni chiyongtsü renemtsüdi, aser nabo nübu dang yaji bener oar, yamaji shia, ni Esaua temoatsüji kwa ta nabo oar mishiang ta tanübusang dangji tetsü jagi ashi. Idangji tanübusang dang jagi, tanübusang jagi tetsü dang ashir, ai, oja, saka kübu yaji putet nungbo koda, kechiyong, ketibo oda tezüng miba nisung nibo tesüsü, nibo oda süsüsüsür, kübui aji metet nungbo oda temoatsü melena ni ataka temang kaotsü do, ta asüdang, tetsü ashir, ai, ataka temja sünga aji kü dak kaodakjang, aji oda ni akitsür kecha masür saka nabo ojai kechi ashir yadang inyakang ta asü. Idangji Yakob shiba dang asenoki mama's boy ta ajatsü akok, tetsü ya shiba tesüngmangtsü anga inyaker, tetsü dak dang metaloker aliba jabaso. Tetsü ya shiba amaji pa yaktetdang oar san januji pai bener aru, aser tetsü jagi jungjunga aji renemtsü, pei kinungboi kechi koma laka jinera, metsü tera nanga, mesüra bangla, mesüra agi tera sashia, Yakob ar lai metet asü nungji, jungjunga pei kinungboi jinüba amaji renemtsü, aserbo teti Esau tula do pa dak semloktsü, aserbo napong teküp teka nungji aser tekong iba nungji semloktsü aser tebu dangi Yakobji yok. Tetsü ya asenoki reprangdangra bangla lai metetba koda asünung koma inyak nung oda lai bilemba amaji ataloktsür ibaji lai ya kanga dang junga meteta liasü, kanga dang resourceful, koma asüdang kechi koma lemtettsüla kanga dang decisive. Ano, koba tasüngdangba süji saka ajak atemaji la ya answer ji kar, koba tebilemtsü asünga solution ji la ket nung kar. Saka la ya aibelenba pezü inyak. Mezüngbuba nung, pei kinungpo den iba amaji asüdang rakpoka, ait yabo masü do, ya anabongla chira do, ya mabo meyaktsüla do ta ashitsü melena meyiper pei kinungpo ashioktsütsüang lai shim. Ano, tanabuba nung, pei jabaso anisa. Asembuba nung, alima otsü nung tetsür timba kati jembiba o, ni kechi ashir odang ya inyakang ta asüba o lai jembi. Ni kechi ashir odang ya inyakang ta asübaji ashiba agi alima otsü nung ya, meimchir tim, tetsür timba kati ibaji jembir ta asü, Eden tsüki nungi tenzüker, Eve lai jembiba do koda, ni kechi ashir odang chiang, odang inyakang ta. Ashiko tetsürtemibo manganütsü akok. La ya iba o ya jembi. Pezübuba nung, ladak temeim liasü, saka iba temeim nungji temeshiba masü, saka satang satanga benshiba meimba inyakba favoritism la dak liasü. Tanü asenok rongnung Rebecca kar liasü. Tsüngrem o ya ashir, tamajung agi tekokdaktsü saka tajung agi tamajungji kokdakjang. Rom tapu 12 tekong 21. Asembuba nung, par kibong nung, tashi mait ka alibaji memerükba mapa benshiba ka liasü. Yakob to, kodang tetsü to agi iba ama to renemtsü, renemtsür külen tebu dang to agi or, oba, shishiang, ni Esau-a, nai jeneba ama chiyungtsü to ni renemtsür benarur he, ya chiang aser temoatsüji senmangji kü nem agüjang ta Yakob to agi tebu dangi or ashi. Saka tebui pa dang idangji asüngdanger, koda ser nai iba ama kara shiruji mesüji nai ngutet na ta tebu to agi pa dang asüngdangdang, Yakob jagi langzür, ne Tsüngremi kü nem takok agütsü ta pai langzü. Tebui, ai, ya langka tai lir, ya shidak masü ta asübaji, tebui ibaji arua tok, oda iba amai karabo, oda mesüji ya makazü ya ta asüba to pai meteter, ano yamaji jembidangji, olaji Esau ola masü, ta tebu to agi ya langka tai lir ta asüdang, tebui ashir, arung, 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 kü anasa arung, ni kongshi dangtsür arung ta aser, Yakob to tebu dang jagi ao. Tebuji to tenük majung mangurji, tebui kodang kongshi, idangji tebui ashir, ai, ola yabo Yakob-a, saka teka yabo ya Esau-a ya, ta tebu to agi ashir. Pai mamangteter. Anungji, ai, na shidakba kü mezüng jabaso Esau na ta asünung, Yakob to agi ashir, haoja oba ni Esau-a ta asü. Anungji tebui benarutsüba chiyungtsüji aji jangatema aji, kü dak tebang mesüpang ta asü, mesüp aser pa temoatsü ajakji tanübusang nemji agütsü. Oda kata manungi pa senmang, pa temoatsü ajungaji Yakob nem agütsü. Yakob pa temoatsü yamaji angu saka pai aibelenba pezü. Mezüngbuba nung, tiyazü ka sülen ka ta pai jembi. Tiyazü ka jembitsü aser tanabubaji ano tiyazü tuluba jembitsübaji temulung olua dang kecha metsübui dang pai ka sülen ka ta jembi. Tanabuba nung, pai Tsüngrem anema, Tsüngrem atala blasphemy, Tsüngrem anema jembi, tebui koda ser nai iba ama kara mesüshi benaruteter ta asüdang, ne Tsüngremi, Tsüngrem anema jembiba waji, ne Tsüngremi kü nem takok agütsü ta asü. Asembuba nung, pei adianu tashi mait kechi lir iba nungji pai advantage agi. Tetiji pai pei ama pei adianu tenapo oda jakrepba ja ta asü sür nung pai pei adianuji memeimi, pei adianu teti senmang, teti meyong kechi lir, teti temoatsü kechi lir, iba denjang rakteptsü pai tenzük. Ano Yakobi aibelenbaji, Tsüngrem temoatsü angutsü asoshi pai anaba lenmangji bushia, shitakba Tsüngremer lenmangji koba lir ibaji yutsür pai shortcut iba ajangaji Tsüngrem temoatsü angutsü pai inyak. Tsüngremer mapangji pai matasatet. Tsüngremi ni ne nem senmang agütsütsü ja, ni na moatsütsü ja, ta süra bangla aji shingaia kecha südanga noktangtsü makoka ta asübaji pai aji angatettsüba sür nung aji mangateti shortcut ajanga Tsüngremer mapang matatet temoatsü angutsü merang. Asenok nung Yakob kar liasü. Tatembangbuba nung, temoatsü nung dang ranglokba ka par kibong nung liasü. Esau to, kodang tebui yokba ama to, pa aremdo agi or mesüdo kar, tebui jeneba ama chiyongtsü to, tebui koma inyakang ta sü, yama to inyaker renemer, pa pelaseta kübui tanü kü nem temoatsü senmang agütsütsü ta sür, pa temoatsü angutsü ta tesüngmangtsü iba amaji pa renemer pelaseta arur tebu dang, oba, nai ashiba ama to ni renemer bena arutsü shishiang chiang aser temoatsüji kü nem agüjang ta asünung kechi atalokar tebui ado ashi, oa, arur benua tokogo to ta asüdang, teti Esau jagi ajakji meteta aküm, idangji pa tesüngmangtsü rasar ajeper, oba nia moajang, oba nia moajang kodo, nia moajang ta, tebui temoatsü agüja tokogo ta sür. Ano Esau jagi tebu dang asüngdang oba temoatsü ka danga ali nungbo, ka danga anünga ali nungbo, kü nem agüjang kodo ta, saka tebui ashir ajak okshia ajak agüja tokogo ta, tebui pa koda litsü, oda temoatsü agüja tokogo, pa temoatsü makitettsü ta asüba tebui ashiba indang asenoki laishiba nungji angur. Esau pa ya mezüng asoba jabaso temeten jenti kar Tsüngremi alimai yok. Pa nem ibaji tiatsü saka pai aibelenba pezü yamai. Mezüngbuba nung, pei tasoba temeten ibaji pai reta metsüngreta maki. Pei tasoba temeten ibaji pai mesen meto asü, aji pai yokadok. Tanabuba nung, aibelendang pa temulung meyiptsü iba indangji pa dak keni maliasü. Tasembuba nung, pa taküm nungji temoatsü, temoatsü, temoatsü nung dang rangloker ali. Pezübuba nung, pei tenu dakji pai mang ayangtsü apuso. Mang ayangtsü, pei tenu, tetsü kati asoba dak mang ayangtsü pai tenzük. Tanü asenok rongnung Esau kar liasü. Temeim adianutem, asenoki iba indang ya shisadangra bangla, tanü karbo Khrista dak tanaben asoba temeten pei tashi mait ajanga yokadoker. Khrista dak tanaben asoba temetenji asenok nem Tsüngremi jenti agüja kar, saka itemji mesümetoa amshiba, pei nüjiji pei tamshilen amshiba agi kar yamaji lir bangla, Tsüngrem dang tatok mishitsü kangasa tenüngdaktsü pai asenok nem taoji agütsür. Asenoki kar dak pei adianu dak mang yanga lira, tenük melen tenük agütsüba ajanga asenok nükpoker kümer lira bangla Tsüngrem nai kü dak kongshiang ta Tsüngrem dang ashitsü kangasa tenüngdaktsü. Tsüngremi asen tenük nung kongshitsü aser pa temeim agi kechisarena ajak angutsü. Asenok Esau masü sür nung Esau tolaji asenoki sema lir bangla ajibo semzüka toktsübaji tangsa aji inyaktsü kangasa nüngdaker. Aseni jinüba mesüshi, aseni kechi akiner, aji kari agütsüba agi Tsüngremer sentong aji melenshidaktsütsü asenoki merangra bangla ibajibo amajok nung amajok. Kechiyong Tsüngrem o ya ashir, Abijemtsü shin tapu 19 tokong 21 nung, nisung mulungjang nung tasa aika lir, saka Tsüngrem nükjidongji amungtema alitsü. Asenoki tapu aika asadang yonga Tsüngrem nükjidong kechi lir, aji dang amungtema alitsü, pa nükjidongji dang ataloktsü. Temeim adianutem, par kibong indang ya asenoki shisadangra bangla, yamaji tashi maitem aliba jagi par kibongji kechi koda aküm ta süra bangla, par kibong nung telemsa adok, disintegration. Par kibongji lemsa mebutepi küma ao. Tetsü Rebecca, joko kodang iba mai atalok, pai Kanga dang lai meimba jabaso Yakobji kidang nungi yoka toktsüsa aküm. Anungji kidang nungi yoka tok, la kisüng kibong nungji aküm jabaso ana liasü, teti Esau jagi joko la den teti asoshi tsükchir aküm, aser tenuji kidang nungi yoka tok. Isak tebuji reprangdangra bangla, pa iba ama ataloker sülen ya ano küm aika pa alima nung taküm ali, saka tenük poker, tenüki junga mangur ta timtemseta ali, par jabaso ana jagi kati ta kübu to koma lir na ta menungra kena masüngdang yamaji lir pa taküm tembang. Esau, pa taküm tepiyong nok agi taküm ali. Yakob, pai kechi akiner pa aji angu saka pa kidang melitettsüsa aküm, homeless. Pa joko tanga yang or alitsüsa aküm. Kodang pei limai tanaben meyipa shilanga aru, pai kodanga tetsü tasüla mangu. Yamai ya atalokba ya, tera ya kechi ta asenoki reprangdangra bangla, par kibong nung kati ta Tsüngremer sentong kechi, Tsüngremi mulungba kechi ta masüngdang. Ya shiba nem agütsütsüla, ya koma inyaktsüla, kati ta ibaji masüngdang. Ashiko, par kibong jagi aji asüngdanger aliasübo odang asenoki bilemba mesüra bangla, Laishiba nung kechi koma par kibong indang shia lir asenoki iba ya züngdangra bangla, oda keni tesümangtsü jangratemtsüka par kibongji takok ngua azükarua Tsüngrem temoatsü ma nungji litettsüba sür nung, kati ta masüngdang nungji Tsüngremi mulungba kechi, Tsüngremi koma südaktsüner aji masüngdangba agi par kibong nung iba tia ya ajuru. Adianu purtem, asenok ajak taküm nung tebilemba sentong balala teinyaknüba aika dang lir. Saka asenoki Tsüngrem o ajanga ya angazükdi. Item ya aseni mulungba ama dang inyak nungbo ajibo kangasa tamashi. Iba nungjibo timtem dang lir. Iba nungjibo shisa pulu khuret dang lir. Oda aseni kechi koma ka junga inyaker ta asünga tatem nungbo ajakji amajok nung amajok asütsü. Saka Tsüngremi kechi mulunger, pa sentong kechi lir, pa nükjidong kechi lir, aji dang amongtema alitsü. Pai mulungba nungji asenok asoshi tesümangtsü anisüngzük kar. Pai mulungba nungji tepela jenti tatemaka asoshi kar. Pai mulungba nungji teti takokba jenti moshia kar. Anungji asenok tanü, ni Tsüngrem mulungba nung jajadar ta süra bangla aji metoktsü, pai mulungba nungji azüti arungma. Tsüngremi akinaba ama pa sentong meteta ni inyakdar, ni tenzükdar ta süra iba nungji agi asenok mepilali. Tali asenden shidi, kar idanga, ni iba nung ya Tsüngremi mulungba ama masü ta süra bangla arung, pai mulungba dangi meyipdi. Ne mulungsang, ne mulungsang, nai kechi mulunger kü nem angatetdakjang ta asenoki sarasademdi arung. Tsüngremi yaritsü, Tsüngremi sayutsü, pai moatsütsü. Kü zünangba 135, Kibuba Yisu, ne mulungsang, asenok ajaki sarasadema iba ken ya atentsü, aser sarasademer külen tekülem aparnemtsü, 135, Kibuba Yisu, ne mulungsang, asenok ajak noktaker külemi sarasadema iba ken ya atenti. Kibuba Yisu, ne mulungsang, ne sentong ama, ni yangluja. Pua teper na, ni ajungli, ni bendanga kecha atar. Kibuba Yisu ne mulungsang. Kibuba Yisu ne mulungsang. Talongsang, Kibuba tanü ni tentangang, rejep amani tang shitokjang, ni nem atsüngdang mokrem alir. Kibuba Yisu, na mulungsang, Yirualur, ni yariang, ain tashi ajak, tashi ajak, ne meyong lir, kü dak kongshia ni anepjang, shia ni anepjang. Kibuba Yisu ne mulungsang, Kibuba Yisu, kü madak na dang kibur kümang, kü madak na dang kibur kümang. Ajaki kü taküm nung Khrista, ajaki kü taküm nung Khrista. Mangu tashi ne nelai sengjang, mangu tashi ne nelai sengjang. Amentsü junger, asenok den sarasademdi. Kibuba Yisu, ne mulungsang ta, nai mulungba inyaktsü, nai mulungba bushitsü, aser taküm yamaji alitsü, nai kechi mulunger aji teti ne dang asüngdanga inyaktsü asoshi tang onok pei alitaki senshia aodi. Nai onok ajak den ne sentong kechi, nai mulungba koba ibaji onok nem angatetdakjang, onok den nai jembiangma. Item ajakji onoki inyaktsü, ne taoji, ne tashi, ne ain agi onok ajak sünga kümdakjang. Tanaben, ne tenüngsanga, ne tekülem daki arur na külemtsü onok ajak dang melang ni ta. Item ajak ne tenüng nung mepishia, onok taküm, kibong, sentong, kechisarena ajak ne kübok nung bendanga yuja sarasademer na mulungsang. Amen. Tsüngrem.